Mari. Udah amat gua kagak ada sepatu. Pakai pantingan. Eh. Siapa sih ini nelpon? Ah? Halo. Si Kevin lagi ah. Gua lagi lari. Lah. Lu lari nggak ngomong-ngomong. Gua lagi sepedaan ini. Lu di mana? Di GP udah kemari dah. Mari berban lu ah. Di Monas sudah, di Monas sudah. Mari, mari. Ayo deh, gua ke situ ya. Ya. Aduh. Kevin lama banget lagi nih. Aduh, bego. Lu lari kagak ngomong-ngomong. PA kali lu ya. Bego gila. Ya, sepedahan. Emang gue punya temen. Mari, mari. Sepedahan. Apa? Bagus tuh. Apa emang? Cuma pinjem ah. Baik banget lu. Ini gue gak ada patu, ini gue lari jadi pakai patu ginian gue sekarang. Lah, lari pakai batu gituan. Tahu ini gue. Gak ada, gue mah ada aja, penting gue sehat aja gue mah. Lagi corona begini. Lah iya bener, gue juga. Tadi asal aja gue mah naik sepeda lagi iseng aja. Tapi ada gatel ini gue ya. Gatel? Ya, ngebon tadi dikit gue. Nah, ngalang-alang kali lu. Ya. Udah, lagi. Lari lagi yuk. Lu naik sepeda. Gue naik sepeda aja. Lu apa? Jalan kaki aja, Bang. Jangan naik sepeda gue. Udah, ayo, bagian dah. Enak banget ya, lari sore-sore ya. Iya. Kelihatan gue, kelihatan. Iya. Itu. Orang komplek. Nih. Ini kagak asing nih mukanya ini. Lu. Buset lu. Gua aja sama sih, Bang. Lu ngabuk kayak cewek lu. Kagak ngabuk. Gua jogging. Jogging pakai ginian. Ah, lu. Jangan corona ini. Wah, oh. Udah, duduk aja deh, duduk ah. Ini istirahat dulu. Ada aja bocah. Capek gua, jigong. Jogging. Ini gue lecet kayaknya. Maaf, maaf. Obat. Lu ngapa sih lu? Ini bisa kayak orang gila ya? Oh, iseng. Ada-ada aja ya. Iseng jogging lu pakai Apa sih? Pakai Yang penting segala olahraga, sehat. Serem juga ini ini ya. Big mah gua. Hah? Malu-malu ini. Gua pakai. Emang apa? Juga sih ini. Tapi lu aneh aja lu kayak orang. Bakal ngerjain orang lumayan. Ngantuk. Capek, bukannya ngantuk. Lagi lu lagu-lagu pakai Bang, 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 kalau mau ke Jarum 15 lewat mana ya? Di sini nyari jalan nggak nemu nih dari tadi, dari habis asar, nyasar. Jalur di mana sih? Sono, sebelah sono. Jauh. Jauh, Bang. Bisa. Jauh, Bang. Jauh pakai Pakai map aja nih, pakai map. Nah, gitu aja. Maaf bang ya. Enggak apa-apa bang, orang lagi nyantai. Jadi bang ah. Nggak usah sih ini mah. Kalau sono kayaknya ada bang. Enggak, lewatnya lu kudu lewat sini bang. Ya iya, kalau jalur 15 kan saya bilang ini emang agak susah jalur 15 mah. Ini bang, ini lu kagak tahu kan jadi ya. Nih bang. Maaf bang ya, saya kagak paham. Nih, Bang, mentok rumah oren. Sono, no, abang sono aja udah. Waduh. Astagfirullahaladzim. HP gua. Kemana ini? Ya lu. Tadi lu ngeliatnya gimana? Ah, gua kehilangan jejak gua. Besok aja sana. Besok gigi lu HP gua. Bodoh, HP lu ini. Kalau HP lu mampus lu. Jadi udah besok aja besok. Bantu gua ntar malam ya. Ini udah mau malam banget ini. Lu balik dah. Kita cari dah. Rib, kan begini salah nih lu lagi udah. Ayo, Be, ah, bantu gua di sana udah yuk.